estéis cómodos, que estéis a gusto, que si os falta algo ya sabéis. Tenéis aquí agua, tenéis de todo y lo que preciséis, pues me lo decís. Y os dejo esto abierto ya para que Marifá diga lo que tenga que decir. Y dale la Bueno, ya iba a pedir que os habéis adelantado un buen aplauso para la anfitriona del acto. Y luego, muy agradecida, muy orgullosa de los que estamos aquí. Y poco a poco, los que estamos aquí nos tenemos que convertir en 100. ¿Cómo? Pues cada uno tiene que conseguir lo que he conseguido yo. Si somos 10, cada uno consigue atraer a 10 a los próximos eventos y no seremos 10, seremos 100. Y como todavía algunos no se conocen muy bien, me gustaría que cuando se salga a recitar, ya tenéis el orden, no hace falta repetirlo, digáis en vuestro nombre, o sea, el nombre de la poesía y al final vuestro nombre y si queréis el lugar de donde venís. Lo mismo que si queréis dar, o sea, indicar un poquito vuestra actividad poética y invitar a la participación individual por vuestra parte. Así que todo mi agradecimiento y doy paso a Esther. El currículum lo digo ya o primero. Sí. Primero el currículum, vale, porque no hemos tenido todavía tiempo suficiente para hacerlo. Bueno, yo me llamo Esther Alonso, como algunos saben. Soy nacida en 9 de julio, en Buenos Aires. Argentina, por supuesto. Creo que Buenos Aires sabemos todos más o menos lo que es y dónde queda. Bueno, y desde mis 13 años he estado escribiendo poesía, relatos, dibujo artístico, vocalización como solista, porque también canto. A veces no me da la voz, pero también canto. Me gusta cantar tangos y me gusta toda la música en general me gusta. Y he participado en Radio Amanecer de Argentina, de 9 de julio, Buenos Aires, en programas culturales, con poesías, relatos, historias, en las que relato vivencias y sentires de allí y de aquí, en los que resalto la lucha por la libertad, el respeto por la naturaleza y los derechos humanos, sobre todo. Vivo en Alicante desde 2003 y estoy en el grupo Bohemia de Alicante, en la asociación Crisálida, que es otro grupo, en el grupo Esencias. He sido promotora del grupo La Casona del Arte, he actuado en el Rincón del Poeta y estas poesías han llegado a California, en los 100.000 Poetas por la Paz. Nacido en California, sí. Y colaboro en la ONG Proyecto al Desarrollo de la Cultura con Arte, Paz y Desarrollo. Colaboro en la revista Amanecer, en comentarios, poesía, en FM Radio Millennium, con poetas y cantores por el mundo. Bueno, he estado en el grupo Numen, que últimamente mis compañeras me han dicho no me ven últimamente por una nietita pequeñita que tengo que cuidar. He tenido que dejarlo un poco. Después he actuado en Cigarreras, La Casa del Libro, FANAC, teatro en la Casa en Placén, Plataforma Cultural Mediterránea, en la que también he sido socia, en Consulado de Ecuador, en la Casa de Andalucía, bueno, Corte Inglés, bueno, si sigo lo hago largo. En fin,
en Corte Inglés y en unas cuantas partes más. Y lo que les voy a leer ahora es este poema escrito por mí. Y dice así: ¿Dónde? ¿Dónde están las hojas que cayeron? ¿Dónde están las caricias que se fueron? ¿Dónde están? ¿Se oye bien? Sí. ¿Dónde están las rosas que un día adornaron mi jardín? ¿Dónde están? ¿Dónde se fueron los besos de tu boca y ese ansia loca de morder mi boca? ¿Dónde, si solo tú sabías confundir todos mis sentidos? ¿Dónde están los trémulos latidos de tu corazón? Hoy mi corazón se ha dormido, palpitando apenas ha quedado entristecido, dolorido, sin tu calor y sin sentido. ¿Dónde fueron los te quiero, los sin ti? Sin tu amor no vivo, los sonidos de tus pasos para encontrar los míos y confundirnos en un abrazo. ¿Dónde está la luna, la que juntos miramos soñando? Quiero aquella contigo de tu mano, la que aún no estando juntos, mirándola nos unía. El cielo se ha opacado, mis ojos ya no ven ese atardecer dorado donde juntos mirábamos las últimas gaviotas volver hacia sus nidos. ¿Dónde están las estrellas que de madrugada nos juntaban, viéndolas caer? Que soñábamos, que eran nuestras, que ilusionadas a nuestro lecho lo iluminarían con su brillo de amor y de placer. ¿Dónde están las rosas? Los te amo, tus besos de miel, y esa luna que nos unía solo con mirarla, las caricias, ¿dónde están? Muy bien. Gracias. ¿Sigo? Sí. Esta también está escrita por mí. El valor de ser mujer. Mujer, rosa tibia del amanecer. Mujer, novia, amante, anhelo constante desde siempre. Niña, mujer, tierno retoño, desde que viste la luz buscaste y diste solo afecto y amor. Mujer, madre desvelada, anegada desde siempre. Mujer, que desde los comienzos hiciste posible la humanidad, con dolor y con amor. No es por alabar, aunque te merezcas más, pero te debes hacer valer, no dejarte avasallar, ni dejar que te usen y te pisoteen después. Mujer, ser constante, que cría hijos, trabaja, ama, haciendo de los sueños una realidad. Mujer, orgullo de la vida, desde la cuna a la tumba. Eres luz que alumbra hasta la profunda oscuridad, desde María hasta la Santísima Trinidad. Hombres, que si son de verdad, ni de rodillas pidiendo, de por vida retornaríais tantas vidas rotas, que si de mujer nacisteis, no podéis levantar tu mano y contra otra mujer golpear o usar un puñal. Mujer, compañera que da la vida, por la familia, por los demás. Mujer soltera, casada, viuda, la armonía del hogar. ¿Se puede pedir más? Mujer, novia, esposa, madre, hija, abuela, hermana, sobrina, nieta o amiga. Por ser mujer, ¿cuánto hay que agradecer? Hombres, deteneros, valorad, porque Dios las ilumine y sigan dando siempre más. No por ser mujer, a este poema lo ensalzo, es que debes saber que tu vida vale más que el oro, que siempre consciente de que te tienes, sé siempre consciente de que te tienes que saber hacerte valorar para que te respete la otra mitad. Mujeres, gracias, y orgullosa de ser mujer. Muy bien.
Muchas gracias. Y bueno, este también. Sí, sí, sí. Bueno, esta también es de mi autoría. Y dice así. Hace muchísimo que la he escrito y bueno, sigo pensando más o menos lo mismo. Esta es bastante anterior ya, todo lo que escrito ahora. Siempre me duermo pensando que hay un mañana, pensando que me levanto y veo sonrisas en todas las caras. Sueño con niños sin miedo, que van tranquilos a estudiar. Ideas nuevas, más libres, más sanas. Siempre me duermo pensando que hay un feliz mañana, donde no se medre con el cinismo de las centrales nucleares, armas químicas, metrallas o balas. Me duermo queriendo encontrar un mañana, donde no haya gente en la calle tirada pidiendo migajas, enfermos sin medicación, esperando una lenta muerte en una cama en los hospitales. Siempre me duermo con ganas de un distinto mañana, donde los hombres sean libres de opinar, no donde la opinión primera sea la del dinero, de poder escoger sus derechos, ya que los deberes bien han sido hechos, donde no haya que vivir de rodillas para morir de pie, donde la vida sea bien vivida, no un peregrinar sin esperanza, y la juventud no sea un instrumento utilizado por un fanático de turno, como en los laboratorios a los cobayas. Me duermo pensando que de verdad habrá un mañana, donde la equidad existiera y reine la paz para todos. Tal vez no llegue a ser más que un sueño, pero si acaso algún día pasara, ver libre e independiente a mi patria, dar oportunidad a los que van mendigando de tener una identidad, a los que no encuentran un sitio que sea su casa, a los que ni siquiera se les da la oportunidad de tener nacionalidad alguna. Entonces me dormiría feliz pensando que no han sido tan vanos mis sueños. Yo guardo todas las noches ese sueño con esperanza bajo mi almohada. Eso está
tiempo, pero lo sigo luchando por ello. Al menos luchando. No sé si habrá algún feliz mañana, pero bueno, pensemos que sí, por lo menos. Y ahora les voy a decir algo que estamos haciendo ahora, más o menos, que es un poco cantado, un poco recitado. ¿Vale? Y se llama La Comparsita. Y dice así: pido permiso, señores. Este tango habla por mí, y mi voz entre sus sones dirá por qué canto así. Porque cuando pibe me acunaba en tango la canción materna, y llamaba el sueño, bajo el emparrado de mi patio viejo. Y vi el desfile de las inclemencias con mis pobres ojos llorosos y abiertos, y en aquella pieza de mis buenos viejos cantó la pobreza su canción de invierno. Y yo me hice en tangos, me fui modelando en barro, en miseria, en las amarguras que da la pobreza, en llantos de madre, en las rebeldías del que es fuerte y tiene que cruzar los brazos cuando el hambre viene. Y yo me hice en tangos, porque el tango es macho, porque el tango es fuerte, tiene gusto a vida, tiene olor a muerte, porque quise mucho y porque me engañaron, y viví la vida masticando sueños, porque soy un árbol que nunca dio frutos, porque soy un perro que no tiene dueño. Por eso canto tan triste. Pero cuando quiero, ay, porque cuando quiero me desangro en besos, porque quise mucho y no me han querido. Por eso canto tan triste, por eso. Si supieras que aún dentro de mi alma recuerdo aquel cariño que tuve para vos. Quién sabe si supieras que dentro de mi alma recuerdo aquel cariño que tuve para vos. Desde el día en que te fuiste, siento angustia aquí en mi pecho. Decí por Dios que le has hecho a este pobre corazón. Y al cotorro abandonado, ya ni el sol de la mañana entraba por la ventana como cuando estabas vos. Y aquel perrito compañero que por tu ausencia no comía, al verme solo la otra noche también se fue. Sin embargo, yo siempre te recuerdo con el cariño santo que tuve para vos. Y estás en todas partes, pedazo de mi vida, una ilusión querida que nunca olvidaré. Muy bien. No te lo había dicho, pero bueno, lo guardé para lo último. Maripá. No sé si está bien.
lugar donde me voy a quedar seguramente para siempre. Y dice así: Alicante. En el castillo, la cara del moro tatuada, mirando con atención hacia el puerto. Tus luces que suben al cielo. Alicante, paseo, playa, arena, el agua mojando los pies. Fragor de mozas alegres, con trajes paquetes, que lucen en días festivos sus figuras por hoguera. Alicante, eres más bella que una princesa mora descalza, caminando por las húmedas y doradas arenas, mirándose en las cristalinas aguas del Postiguero. Alicante, eres luz, eres sombra, eres fuego, y por tu embrujo te quiero. Llena de festeros, troveros, con sus cánticos te transforman, y remansan tus calles de gentes de lejanos sitios. Aquí todo es fiesta, donde se confunden las razas con sus fuegos, que no tienen quien los iguale. Alicante, que ardas espero, allí por el 24 de junio a medianoche, estallando de pólvora y petardos, incendiándote entera, y así te renuevas, quemando lo viejo con la alegría y esperanza de un glorioso despertar nuevo. Y esta que es otra que también está en el libro. Somos aire, somos agua, somos cuerpo abatido en la batalla, somos arena, somos sal, pecho abierto para dar. Somos tierra, somos fuego, coronándose a la mar. Somos primavera en flor, cálido verano cuando abraza el amor. Somos poco, a veces nada, en otras nos creemos demasiado, por el orgullo que envanece. Otras veces, tierra húmeda, alimentada de esperanzas, que hace crecer la semilla en pos de ver los frutos que quizás no comerás. Somos infantes, somos mayores, somos maduros, somos tanto que al final no somos nada. Solo somos agua, aire, cuerpos que regaron los sentimientos, que va agotando la batalla de la vida día a día con su rutina y su insonora pasividad. Muchas gracias y ha sido un honor para mí que nos hayas invitado. Bueno, hasta la próxima, si Dios quiere, que nos juntemos otra vez todos. Buenas tardes. Gracias. Hasta la próxima. Hasta la próxima. No tardé mucho.